عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والشكر لله على نعمة الله، نعمة مولد رسول الله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فقال تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يعظم من شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. وقال تعالى في الآيات الأخرى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث: كل نبي دعوة المستجابة، فتعجل كل نبي دعوته، وإني اختبأت دعوتي شفعة لأمتي يوم القيامة. Sadaqallahul Azim. Marilah bandung puja beserta syukur kepada Allah. Oleh Allah mentang dua nikmat yang paling raya dalam lubuk hati kita nyo. Mudah-mudahan dengan dua nikmat yang akan selamat hidup tengok di dunia dan akan bahagia sehingga hidup bahagia akhirat, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Nikmat iman dan nikmat Islam merupakan nikmat yang paling raya. Kemudian salat dan salam hana bosan-bosan selalu boleh persembahkan kepada sidra Nabi, kepada sidra Rasul yang diutus oleh Allah di tengah-tengah kafir musyrik kota Makkah. Beliau adalah seorang Nabi yang tegas dalam kebenaran, berani dalam peperangan, dan Nabi yang telah mampu membawa bendera tauhid dari negeri Makkah Al-Mukarramah menuju Madinatul Munawwarah untuk mempertauhidkan manusia. Dikala manusia bahawa dengan bertuhan kepada Matauro, dikala manusia bahawa dengan dietiket patungnya sebagai Tuhan, akui sebagai Tuhan. Tapi dengan berkat bangkit Rasulullah dia di permukaan nurung dunia, beliaulah Nabi yang mempertauhidkan manusia. Mudah-mudahan dengan berkat bangkit Nabi dia di permukaan nurung dunia, kita nyoba uronyo kada durita Allah. So yang sebenarnya yang wujud kita nyo dan teh yang berhak kita sembah. Kemudian salat dan salam juga hanya bosan-bosan selalu dia persembahkan kepada keluarga dan para sahabat kerabat Nabi sekalian, yang mana oleh para sahabat yang kaki mati-matian memperjuangkan Islam dengan Nabi, mengorbankan harta dan kemewahan demi agama. Bahkan mereka rela mengorbankan nyawa hanya untuk Allah dan Rasulnya. Kemudian salat dan salam ada tuwasyd kepada para alim ulama, ulama mutaqaddimin dan ulama-ulama mutaakhirin. Mereka adalah sebagai lampu di kala getanyuk kegelapan. Ulama bagaikan perahu di kala getanyuk tenggelam. Maka uruhnya hadirin, uruhnya kehurisyidan Bandung Nabi kagak istirahat di Masjid Nabawi. Para sahabat Nabi uruhnya kan istirahat dan berjuang di Islam di Masjid Nabawi. Maka uruhnya adalah yang matungkat estafet para Nabi, yaitulah para ulama-ulama. Uruhnya adalah pengganti para Nabi-Nabi, yaitulah para ulama.
Maka Nabi selalu wasiat mak katanya. Nabi selalu wasiat kepada umat. Katanya wasiat dari Nabi adalah you ikut para ulama. You dengar nasihat-nasihat para ulama. Buntad dalam hadis-hadis Nabi dibahaskan tentang para ulama. Di antara lain hadis Nabi, ayuhan nas ittabi'ul ulama fa innahum sirajud dunya wa masabihul akhirah. Hai manusia ni pegah dan Nabi, ikut oleh kalian para ulama. Fa innahum sirajud dunya. Ulama itu adalah lampu di dunia. Wa masabihul akhirah. Mereka adalah penerang di akhirat. Perlu katanya urunyo selamat hidup dalam dunia, selamat hidup baru akhirat. Maka wujud katanya urunyo yang dengar nasihat para ulama-ulama. Wujud katanya adalah orang yang jauh ilmu para ulama. Baik katanya lah gampang orang yang benci-benci ke ulama. Baik katanya lah gampang orang yang benci-benci ke orang alim. Yang pernah ilmu katanya, yang ilmu ke alim katanya. Karena mereka adalah di posisi para ulama. Maka urunyo hadirin, pemulialah para ulama. Supaya katanya hidup bahagia hidup dalam dunia, agar katanya bahagia hidup ba'dan roh akhirat. Maka hadirin, penyebab Luqmanul Hakim nuwasit ba'ana kena. Padahal Luqmanul Hakim awliya. Wasiat Luqmanul Hakim ba'ana, ya bunayya jalisil ulama. Hai anak lun neberah le Luqmanul Hakim, duduk olehmu dengan para ulama-ulama. Wazahimhum birukbataika, dekatilah dua lututmu dengan ulama. Luqmanul Hakim nak perintah anak duduk sajan ulama. Luqmanul Hakim dia perintah anak dia pegang pet dua abang tuut dengan tuut ulama. Bahkan Luqmanul Hakim nak perintah anak dia duduk sajan ulama. Fa innallaha yuhyil quluba binuril hikmah kama yuhyil lahul ardal maita biwabilis sama. Allah akan tutup hati tidak orang hati yang mati. Allah akan tutup hati katanya yang kagum yang kabatat hai luk le nasihat hana yode kemati dengan sebab taduk sajan ulama tak dengar nasihat-nasihat para ulama yang ke hidup hati katanya kelai kama yuhyillahul ardal maita biwabilis sama. Sebagaimana Allah nukudik tumbuh-tumbuhan yang dalam dunia dengan sebab dia hujan yang ke tamsilan dua dengan ulama. Berarti sama dengan bak ulama ada ilmu hikmah. Berarti sama dengan bak ulama na ilmu hidup hati katanya katanya tak dengar nasihat ulama. Maka wujud katanya orang yang dengar nasihat para ulama. Anak-anak katanya pun orangnya benar saja para ulama. Karena bak ulama tersebut ada ilmu hikmah. Bak ulamanya adalah na ilmu yang na bak ulama bisa hidup hati katanya yang kamati. Kemudian kata-kata ta'zim wal ikraman yang mulia kepada rumput tempatnya iaitu Bapak Ahmad Syauqi, yang mana oleh beliau ia akan sedia tempat untuk dipedang balai Yusumbut agitanya Bang Bandung, iaitu majlis-majlis ta'lim disediakan tempat di beliau untuk tiap-tiap malam Jumaat. Mudah-mudahan kebaikan beliau adalah betulnya haid dapalah hanya Allah yang balas. Kemudian betul-betul pahala iaitu tempatnya yang kagak sedia di bapak katanya kepada orang syikhonya yang kagak tinggal dunianya iaitu kerana wabah Allah supaya tanya tak manfaat buat tempatnya berselalu mengalir pahala kepada almarhum orang syikh beliau. Kemudian kata-kata ta'zim wal ikraman dan Tuhan kepada guru yang ditanya bersama termasuk guru yang Tuhan iaitu pengasuh balai pengajiannya Tunku Ruslan dari Nisam. Mudah-mudahan beliau pun selalu sehat badan, bersumbat ilmu kepada kitanya
supaya bertanya adalah takdiri Allah dan tadu'u ibadat dengan beliau tiap-tiap malam Jumaat diisikan pengajian bak tempatnya. Kemudian yang tuan muliakan kepada imam si kampung yang tanya tinggalnya, kemudian kepada Bapak Gusti kampungnya, kemudian yang tuan muliakan kepada jamaah pengajian bak balaynya. Kemudian kata-kata ta'lim wal ikraman yang setingginya adalah kepada seluruh panitia pengurus acara Maulid Nabi yang bak malamnya dan pada urung ikut uringan kagak fikir ki banjara terlaksana acara. Mudah-mudahan dengan pengorbanan uringan dan dengan kepikir ki banjara terwujud acara Maulid bak malamnya adalah katuhu yang kagak rencana kali uringan. Mudah-mudahan uringan Ban Bandung dan getanyo Ban Bandung adalah bersafat dengan Nabi sehingga lam syurga. Amin. Maka bak malamnya bukti dan tanda bahawa penitia tanya dan orang kampungnya yang kehadir kena adalah menteng cinta kepada Nabi. Yang bukti adalah bak malamnya takin gebah tempat tak hadir kena. Padahal malamnya malam minggu cukup mangat kami Honda tawik-wik dengerok. Tapi gara-gara acara malamnya acara Maulid Nabi, malamnya yang tak peringati adalah hari kelahiran Nabi. Katanya tetap tak hadir kena tanda dalam hati katanya bak malamnya mentang cinta kepada Nabi. Walaupun katanya hantam pernah tak tatap wajah Nabi, walaupun katanya hantam pernah tak kalan Nabi, tapi karenanya adalah acara memperingati Maulid Nabi, katanya tetap bak malamnya tak hadir kena untuk dia dengar sejarah-sejarah perjuangan Nabi. Mudah-mudahan jika doa tanya bersapat tanya sehingga dengar Rasulullah dalam syurga karena katanya adalah menteng cinta kepada Nabi. Karena Nabi ni pegang dalam hadis, man ahabbani kana ma'i fil jannah. So mentang yang cinta kelon ni pegang Nabi, maka urangnya adalah sapat ngendun dengan dalam syurga. Salah satu bukti cinta kepada Nabi, katanya tatim peraya urang lahir Nabi, tatim korbankan harta bak malamnya untuk tak pegat khanduri, tak undang jami-jami untuk silaturahmi, nyawa ke perbuatan yang sangat dicinta di Nabi. Mudah-mudahan maulidnya adalah nyo salah sabah perkara ibadat yang paling raya yang kita puput, walaupun na orang pegah hana mupumpu tentang maulid, orang yang ingkari tentang maulid. Hanjit kauri maulid bid'ah wa kullu bid'ah finnar. Orang yang puput bid'ah lam neraka. Jihan itu kipan makna maulid Nabi. Kai pegah-pegah hayu hanjit maulid. Tak kalan dalam maulid. Maulid adalah sabuh nama. Dalam namanya kita puluk kebaikan. Dalam maulid Nabi, taundang murung untuk you melikim. Selawat ke Nabi. Selawat ke Nabi. Naga juga dalam agama. Nah. Pegat acara takanduri silaturahmi. Silaturahmi keperintahkan dalam agama. Kemudian tanya tahu yang yatim tapi makanan. Sama dengan maulidnya ada dalam syariat. Nama dengan maulid. Dan sementang yang pernah urang kori maulid ke pertama dalam neraka, berarti urang diingkari kepada Nabi. Urang ingkari kepada Nabi, anak berharap berumpuk jamaah Nabi dengan huruf akhirat. Maka kita tengok baik dia pengaruh dengan abau pegah anak ilmu. Baik dia pengaruh dengan pegah hanya kori maulid, hanya memperingati hari kelahiran Nabi. Mereka tidak mengenal apa itu maulid Nabi. Padahal dalam maulid adalah ibadat tak perlu dikatanya walaupun satu nama maulid Nabi. Di mana jalan hanya kori maulid? Cinta kepada Nabi. Abu Lahab. Menurut dia pegah dalam kitab Fathul Bari, Abu Lahab adalah sidro kafir yang cukup ingkar kepada Nabi. Abu Lahab adalah sidro kafir yang cukup bungit kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi dia pegah dalam kitab Fathul Bari,
Fikun meninggal Abu Lahab. Abbas adik Abu Lahab pernah bermimpi. Lupa Abbas. Abbas nekalan Abu Lahab lang lumpo lam tengun. Abbas na berhabangan Abu Lahab. Dia tanya dia Abbas, hai Abu Lahab. Semenjak drone na lang kubu pun yang drone rasakan. Semenjak hitun dan drone mati pun yang drone rasakan lang kubu. Abu Lahab ni jawab, semenjak lang kubu Allah cukup berada ada belut. Allah cukup berada siksa lut. Kecuali Allah yang nak peringan ada bulan 12 Rabiul Awal, malam 12 Rabiul Awal. Bukan Abu Lahab peringan ada malam 12 Rabiul Awal. Rupanya Abu Lahab malam kelahir Nabi cukup rindu senang hati malam lahir Nabi. Gembira hati Abu Lahab malam lahir Nabi. Yang Abu Lahab. Surat dalam Al-Quran tabat yada ada muka Abu Lahab. Betul tidak? Tabat yada Abi Lahabi watab. Necap oleh Allah celaka Abu Lahab. Tapi bak malam 12 Rabiul Awal gembira hati dengan lahir Nabi. Bak malam 12 Rabiul Awal rindu kepada Nabi. Allah neperingan adub Abu Lahab dan kubur dengan sebab senang hati lahir Nabi Muhammad. Lahir Nabi Muhammad. Yang Abu Lahab kafir, apalagi dia orang beriman, maka berindu bersenang hati kepada bersenang hati, iaitu katanya malam hitamang malam 12 Rabiul Awal. Bersenang hati, bergembira hati katanya malam kelahiran Nabi. Karena di sini hidup hikmah yang paling raya orang lahir Nabi. Dan bonyon di tempat nak dia dakwah dan pegah. Kanduri maulid Nabi, baik tua santunan kan yatim. Mau yang penting. Baik sampai dalam kampung katanya kanduri raya. Pegat acara pesta rumah raya. Tapi anak yatim sampai rumah dia hanya di makanan. Tapi anak yatim sampai rumah hanya sobi makanan. Allah nekutren bala dalam negara tanya. Karena meremehkan anak yatim. Karena tak hina anak yatim dalam kampung le orang kaya tapi anak yatim le dalam kampungnya. Allah nekutren bala dalam negara tanya. Karena anak yatim yang anak miat yang sayang di Nabi. Nabi dalam hadis ana waqaf fil yatim fil jannah hakara. Ngorang sayangkan yatim tengok dalam syurga menunggu isyarat di Nabi. Maka bersayangkan yatim. Pekat khori maulid santunan yatim. Nyoka but yang cinta di Nabi. Nyoka but yang gerigu di Nabi katanya. Bersayangkan yatim. Dan wanyol tunggu lempegah mendumpat na lejak dakwah. Santunan kan yatim bersereng dalam kampung. Baik santunan kan yatim ada mula-mula taran. Seolah-olah anak yatim pajuh makanan tok lah mula-mula je. Seolah-olah anak yatim perlu kepeng itu ni kau lah mula-mula. Bersering santunan kan yatim dalam kampung. Supaya kita tanya dalam kampung kita tanya mayak ju'uh daripada bala. Baik hina-hina ni yatim. Bersayangkan ni yatim. Yang hina-hina ni yatim. Apalagi orang dalam kampung pajuh harta ni yatim. Perangkat-perangkat dalam kampung ada tu bantuan. Kau kena ada tu harta ni yatim kau. Perangkat-perangkat tak lentur dalam kampung. Maka tunggu harta ni yatim bahaya tak? Orang yang pajuh harta ni yatim lampunya kan berkepada. Kebetul dia Allah berhina orangnya. Apalagi tengok buat orang akhirat. Maka berhati-hati dengan harta yatim. Menyuruhnya tanya tak pegang sayang ke Nabi. Urangnya tengok pegang cinta kepada Nabi. Sayang kepada Rasulullah. Maka sayang kepada yatim. Karena yatim adalah yang yang sayang di Nabi. Bukan acara maulid Nabi pemuliaan yatim. Supaya Rasulullah cinta kepada kitanya. Hadirin Ursyid dan Bandung yang belum Tuhan muliakan. Bak malamnya ke tanda bahawa katanya dalam hati katanya mentang diduk rindu kepada Nabi. Mentang diduk cinta kepada Nabi. Orang yang cinta kepada Nabi, Allah akan mulia orangnya. Bermasa Syekh Abdul Rahman Ad-Dibai, sidrau awliya Allah yang tinggal di Nanggro Zabib. Pak di Nanggro Zabib yang tunggu ujung berbatasan Nanggro Yaman.
Di masa Syekh Abdul Rahman Ad-Dibai terjadi sebuah perkara yang terjadi sebuah peristiwa yang menjadi pelajaran bagi kita yang mentemudi. Syekh Abdul Rahman Ad-Dibai tunggu ulama raya. Syekh Abdul Rahman Ad-Dibai ulama di Nanggro Zabek bakwadanya gonyan ulama yang memiliki murid-murid tu. Syekh Abdul Rahman Ad-Dibai orang yang disegan bakwat yang di Nanggro Zabek gonyan adalah ulama yang sangat lemah lembut, ulama yang ketat akhlak. Bak sahabat guru Syekh Abdul Rahman Ad-Dibai nepukah bak murid-murid gonyan, wahai murid-murid tu, tanya siap-siap untuk dah berangkat ke Nanggro Madinah untuk yang mengunjung makam Nabi. Syekh Abdul Rahman Ad-Dibai bak sahabat guru dipakai rombongan-rombongan gonyan untuk jak ke Madinah, jak mengunjung makam Nabi sambil dia buat ibadat umrah. Tak bawa dengan tunggu tengok siap-siap Syekh Abdul Rahman Ad-Dibai beserta murid-murid dengan cok barang-barang pasal lantung buh lang peti puduk di atas kenderaan karena orangnya dari Nanggro Zabek menuju Nanggro Madinah gejak mengunta dan geik kuda. Perjalanan yang pernah dalam kitab dari Nanggro Zabek menuju Nanggro Madinah 2 minggu lebih pada karena perjalanan dengan unta. Takutlah tiba-tiba muridnya bersiap-siap untuk nak berangkat. Kaulah tiga anak mit dia pernah dalam kitab anak mitnya sekitar umur 8 tahun baru. Yang mengadulah bak Syekh Abdul Rahman Ad-Dibai. Wahai Syekh, numelon siro ke Madinah. Hai Syekh, numelon siro bak makam Nabi. Lon ingin tu yang mengunjung bak makam Rasulullah. Ditanya oleh Syekh Abdul Rahman Ad-Dibai. Hanya, pokok kata tanika ke Madinah. Pegah le anu mayat tersebut. Hai Syekh Abdul Rahman Ad-Dibai, lon cinta hati Rasulullah. Lon rindu kepada Nabi. Numelon siro bak makam Nabi. Numelon siro bak makam Rasulullah. Lon tu yang mengunjung bak makam Nabi. Karena yang lakinya nanya menurut nepegah dalam sejarah Syekh Abdul Rahman Ad-Dibai hana gemai karena baik mengganggu orang lain karena perjalanan dari Nanggro Zabek menuju Madinah 2 minggu lebih pada. Kakak lih hanggeme le Syekh Abdul Rahman Ad-Dibai. Orangnya tunggu kepasau barang dalam tong, kepuduk di atas kenderaan dan gupuh bekalan-bekalan untuk dalam perjalanan. Berangkatlah orangnya dari Nanggro Zabek menuju ke Nanggro Madinah. Apa yang untuknya yang kena turun, hau tunggu dari apa dia? Juga 2 minggu. Aku tunggu singkat cerita apa? Bangkrut bak Masjid Nabawi, bangkrut bak Masjid Rasulullah. Rupanya nekalan ni Syekh Abdul Rahman Ad-Dibai kata dua anu banyaknya bak makam Nabi. Mengkoi jadi padahal bunuh wadai dan kita Syekh Abdul Rahman Ad-Dibai hana gemai. Kutayong le Syekh Abdul Rahman Ad-Dibai hanya mengso kata ajak kena bak makam Nabi. Menko kata ajak kena sedangkan bunuh wadai talakir bak lin hana gemai kata. Dijawab dan banyaknya lun tamang dalam peti hai Syekh Abdul Rahman Ad-Dibai. Rupanya tamang lantung hana so kalan. Karena jamaah bunuh pasal bekalan-bekalan lantung, ani banyak tersebut, itamanglah lantung hana sokalan. Syekh Abdul Rahman Ad-Dibai soal ditamang lantung hana je kehirun. Tapi yang hirun konyan, 2 minggu je hana tebik-tebik lantung, hana pajak makanan, hana je minuman. Ba'adat 2 minggu hana pajak makanan, hana je minuman is dead. Bang 3 minggu mati-mati je. Maka minggu tunggu hanya banyak makanan hanya jeb hanya tebik-tebik lantung. Tapi gimana dia? Ditanya oleh Syekh Abdul Rahman Ad-Dibai tanya, selama 2 minggu kamu perjalanan dari Nanggro Zabek menuju Nanggro Madinah. Ku kata pajuh lantung. Sehingga kata mentang hubiat padahal kata hanya ada tebik-tebik lantung. Dijawab dia banyaknya. Hai Syekh Abdul Rahman Ad-Dibai. Di saat lun berada lantung, waktu saat lun buat lampeti, karena hati lun selalu rindu kepada Nabi. Hati lun rindu tak kepada Rasulullah, hati lun cinta tak kepada Nabi.
Allah nu pegadang dia dalam baklun. Allah nu pegadang kerah bak tubuh lun sehingga lun handingan kepada makanan, sehingga lun hanatingan kepada minuman karena hati lun begitu cinta kepada Nabi. Rupanya kepegadah dia oleh Allah karena hati ni betul-betul cinta kepada Nabi. Kakak bak watanya tunggu masih asyik oleh Syekh Abdul Rahman Ad-Dibai. Kita yang lain namanya Mbak Syekh Abdul Rahman Ad-Dibai. Wahai Syekh, nyo tanah yang nak di Madinah, pun aku gidam-gidam ni Nabi. Pun nyo tanah gidam-gidam ni Rasulullah. Nyo berah di Syekh Abdul Rahman Ad-Dibai. Icok tanah yang nak di Madinah tunggu dikuat tambah regam dirahub bak muka haji. Dia pegah dalam sejarah anu banyaknya rubah bak makam Nabi. Dia pergi di Syekh Abdul Rahman Ad-Dibai pintar. Rupanya wading juga banyaknya rupanya hanya itu boleh. Rupanya melinggai banyaknya bak makam Nabi. Rupanya banyak tersebut melinggai bak makam Rasulullah. Karena dia melinggai banyaknya. Karena jika penduduk Madinah itu di Sumano, di Pukapan, bak wadingnya ditanam mana banyak tersebut ke di luar kota Madinah. Karena jika hurung Madinah. Dia ditanam tungku kasiap lumpur-lumpur Syekh Abdul Rahman Ad-Dibai bak wadingnya dia ubudlah ibadat umrah. Dia selesai pupuk ibadat umrah kena war ke di Hunang Tabib. Ingat kepada mayat tersebut. Dia tahulah bak makam mayatnya. Waktu kejap kali kedua bak makam mayat tersebut, inan terkejut Syekh Abdul Rahman Ad-Dibai. Makan dikejut. Rupanya makam mayatnya ditanam di luar kota Madinah. Allah nepi itu baca-baca kuburan mayatnya sampai tu kuno kepada Masjid Nabawi, Masjid Madinah. Ditanam di luar kota Madinah. Hingga kubur mayatnya nepi itu oleh Allah baca-baca. Dia pegah dalam sejarah Nuhat benteng kuburan mayatnya di pinggir Masjid Nabawi. Syekh Abdul Rahman Ad-Dibai Pak wadahnya hadirin nukli ingat kepada sejarah mayat tersebut. Nyantung mana mayat yang cinta kepada Nabi. Nyantung mana mayat yang rindu kepada Rasulullah. Kalau oh wateka mati, wateka tipu, wateka mati pun Allah nak mulia. Karena hati ini terlalu pernah dekat kepada Nabi. Kuburan jih tersebut nukwisuk dia Allah baca-baca sampai tu kuno bak Masjid Nabawi. Nyantung kemuliaan cinta kepada Nabi. Sampai Syekh Abdul Rahman Ad-Dibai bahawatanya dikaranglah sebuah kitab Maulid Ad-Dibai. Dikubur nama mayat tersebut dalam kitabnya supaya kenang-kenang sejarah mayat tersebut yang begitu cinta kepada Nabi. Yang kalau nunggu urut cinta kepada Nabi terus mati kemuliaan Allah. Karena hati ji berlihat dengan Nabi. Karena hati ji ingin menetong dengan kubur Nabi. Allah nupu mulia mayat tersebut. Oh kamati Allah pun nupu mulia mayat tersebut. Maka tanya bercinta kepada Nabi. Maka tanya berindu kepada Nabi. Dan ke Nabi yang beri syafaat kepada kita sehingga bahagia kiamat. Hadirin Syekh dan Bandung yang ulun tuan muliakan. Jadi malam ni apa betul video dakwah? Apa betul Bapak Nabi? Ya. Pun mana? Kami bakat. Dua sih. Apa betul video dakwah? Dua jam. Kemudian cuma kita no bentik kayak kumah mana? Ada detik kayak kumah mana? Kata hadirin Syekh dan Bandung yang ulun tuan muliakan. Boleh dan begah orang yang pemuliaan Nabi Muhammad. Orang yang pemuliaan Nabi rupanya Allah pemulia orangnya. Kan wadai kamu dek terus kamati pun pemulia katanya karena hati kita selalu cinta kepada Nabi. Maka berindu kepada Nabi, bercinta kepada Rasulullah. Hadirin Syekh dan Bandung yang ulun tuan muliakan. Nabi nuutus dalam dunia oleh Allah. Nyo adalah Nabi Sidron, Nabi iaitu Sayyidul Mursalin. Nabi adalah penghulu segala Nabi, penghulu segala Rasul. Padahal Allah dumtan nuutus Nabi dalam dunia. Padahal Allah dum nuutus Rasul dalam dunia. Bahkan Nabi katanya adalah penghulu segala Nabi. Rupanya
Nabi Muhammad adalah Nabi yang menerima cobaan. Nabi katanya adalah Nabi yang terima Nabi yang terima cobaan sehingga Nabi lolos daripada cobaan. Allah letak utus Nabi dalam dunia. Di antara Nabi-Nabinya adalah yang diangkat oleh Allah sebagai Nabi Ulul Azmi, 5 Nabi. Yang pertama Nabi Muhammad, yang kedua Nabi Ibrahim, yang ketiga Nabi Nuh, yang keempat Nabi Musa, yang kelima Nabi Isa alaihi salam, yang Nabi yang diangkat Ulul Azmi. Tu Nabi Ulul Azmi, Nabi yang dia tak terima cobaan dalam dunia. Nabi yang lewat daripada cobaan sehingga hulunya waktu saat lewat daripada ujian Allah. Nabi yang letak kesabaran, Allah mengangkat pangkat Nabi tersebut Ulul Azmi. Dalam 5 Nabi Ulul Azmi, 2 Nabi yang digelar dalam Quran iaitu Khalilullah. Bangkat Nabi-Nabi, 5 Nabi Ulul Azmi. Tapi 2 Nabi yang digelar dalam Quran Khalilullah. Apa makna Khalilullah? Kekasih Allah. Dan Nabi yang digelar Khalilullah, yang pertama Nabi Muhammad. Nabi Muhammad iaitu digelar oleh Allah dalam Quran Khalilullah. Yang kedua Nabi Allah Ibrahim alaihi salam. Yang 2 nabinya yang nanuhui dalam Quran dengan Khalilullah. Di antara Nabi-Nabi yang 5 Nabi Ulul Azmi, 2 Nabi yang digelar Khalilullah, Nabi kedua adalah iaitu penghulu segala Nabi. Bahkan karena Nabi kedua, Nabi yang tak terima ujian dalam dunia. Dan Nabi yang lolos daripada cobaan Allah, Nabi yang lolos daripada ujian. Bukan Nabi ngutus dalam dunia. Sehingga Nabi ni pegang dalam hadis, kullu nabiyyin da'watul mustajabah. Bandung Nabi dalam dunia, Nabi doa mustajabah. Pun doa mustajabah. Waktu Nabi doa dengan doanya, Allah terima langsung. Tapi dia pegang dia Nabi, pada ajaran kullu nabiyyin da'watahu. Nabi-Nabi lain doa mustajabah kalau habis dalam dunia. Wa inni ikhtabatu da'wati. Lun dia pegang dia Nabi, lun simpan doa mustajabah syufa'atan li ummati yaumal qiyamah, untuk gemdoa ke umat dengan bahawa kiamat. Nabi lain tunggu lun, Nabi gebi doa mustajabah. Tapi kepabih dalam dunia. Nabi Nuh, pakan umat Nabi Nuh, Nabi banjir oleh Allah gunung Nuh. Nabi Nuh, udipnya kaum Nabi Nuh yang hanaik lambat Nabi Allah Nuh, bandung mati. Nabi Nuh doa kepada Allah dengan doa mustajabah. Nabi Allah Yunus pun laganya. Berarti bungkat Nabi-Nabi dalam dunia. Wajah saat habis kesabaran berdakwah umat. Nabi lain doa bahawa berpedun bala ke umat-umat tersebut. Adapun Nabi Muhammad, doa mustajabah disimpan dalam dunia untuk beri syafaat ke umat dengan huruf kiamat. Nabi Allah Yunus alaihi salam. Bahkan Nabi Allah Yunus dimuat diungkut. Nabi Allah Yunus diutus oleh Allah kepada penduduk Ninawa. Karena penduduk Ninawa waktu dakwah di Nabi Allah Yunus, hai dengar dakwah Nabi Allah Yunus. Waktu pegah di Nabi Allah Yunus di pulau Nabi Allah Yunus. Sehingga cukup trip Nabi Yunus berdakwah ke umat. Umat Nabi Allah Yunus hai beriman dengan Nabi Allah Yunus. Allah neputren bala ke umat Nabi Allah Yunus. Dia pegang pak Nabi Allah Yunus. Yunus pegang tiga pak umat datang dan neputren bala dalam negeri Ninawa. Yunus tiga pak umat datang dan akan neputren bala. Waktu Nabi Allah Yunus pegang pak umat di pulau Nabi. Umat Nabi Allah Yunus hai patih pegang dia Nabi. Sehingga bahawa dengan ke neberah dalam sejarah Allah Subhanahu wa ta'ala nupuduh tanda bala kepada kaum Nabi Allah Yunus. Bahawa dengan dipot angin 3 atas dalam penduduk Nangro Ninawa. Udimnya bagaya Bandung dipot di angin. Feng rumah, urung rumah bak dipupa di angin. Suasana dalam Nangro Ninawa bahawa dia kemelain. Rupanya hadirin Nabi Allah Yunus
bahawa dengan nuplunglah daripada penduduk negeri Ninawa. Padahal Allah golong perintah Nabi Yunus untuk minah dalam negeri lain. Jadi waktu tanda-tanda keputusan bala dia Allah kepada penduduk Ninawa. Penduduk Ninawa bahawa dia yang kaya. Penduduk Ninawa bahawa dia yang kainsaf untuk taubat. Waktu taubat kita Nabi dalam negeri kan Nabi Hanadi. Nabi kan guplung dalam negeri lain. Nabi Allah Yunus guplung dalam negeri lain. Allah hanya berperintah Nabi Yunus untuk terbit dalam negeri lain. Hingga bahawa dengan nepegah dalam sejarah Nabi Allah Yunus naiklah hati bahtera, naik hati kapai. Karena kena minah dalam negeri lain. Waktu Nabi Yunus naik dalam kapai, bahawa dia budak gelombang beberai alam laut. Iput angin cukup 3. Kapai yang gerik di Nabi Allah Yunus rakmup dalam air. Bahawa dengan hadirin, udah nak barang-barang dalam kapai tiap bandum dalam laut. Rupanya hana mampan si payah tenulung dalam laut. Waktu tiap lotre bahawa dengan so yang dalam laut. Ruhlah dalam undian Nabi Allah Yunus. Waktu Nabi Allah Yunus gelut dalam laut. Imutlah bawanya lewut nun. Bahkan Nabi Allah Yunus dimut lewut. Karena Nabi Allah Yunus dalam perintah Allah YouTube dalam negeri Ninawa. Nabi Yunus kagak tinggal umat. Karena kabeh kesabaran Nabi Allah Yunus gedakwah umat. Waktu diumat Nabi Allah Yunus dalam perungkut Allah nak perintah ba ungkut. Hai ungkut. Baik kata pancu tubuh Nabi Allah Yunus. Nyari tubuh Nabi Lun, nya Rasul. Maka nangkut nun diumat Nabi Allah Yunus. Hana hancur tubuh Nabi Allah Yunus. Karena Allah dipelihara Nabi Allah Yunus dalam perungkut. Pokok tunggu Nabi Allah Yunus dalam perungkut. Nabi Allah Yunus namazikir dalam perungkut. Pulizikir. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Namazikir Nabi Allah Yunus dalam perungkut. Sampai-sampai Nabi Allah Yunus namazikir. Maka Allah nepegah walau la kana minal musabbihin la labisa fi batnihi ila yaumi yub'atsun. Andai kata Nabi Yunus hanya memperbanyakkan zikir dalam perungkut, sungguh Nabi Allah Yunus tinggal dalam perungkut ruh ngoro kiamat. Maka karena Nabi Allah Yunus banyak zikir, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Yang Nabi Allah Yunus nak anggap dua karuh gudalim dua. Pakai dalam doanya Nabi Allah Yunus nak anggap dua karuh gudalim diri doa Nabi Yunus. Karena Nabi Allah Yunus bertebiat ke kebah penduduk Ninawa dalam perintah Allah untuk hijrah dalam negeri lain. Maka bakwatanya hadirin umat Nabi Allah Yunus bakwatanya hanya jedeh Allah nebetun bala. Umat Nabi Allah Yunus beriman kepada Allah. Nabi Allah Yunus habis kesabaran dalam dakwah umat. Nabi Nuh pun munai dakwah umat habis kesabaran Allah. Gemdoa oleh Nabi Allah Yunus terjadi banjir dari kaum Nabi Allah Yunus. Habis kesabaran Nabi Allah Yunus. Tapi Nabi Muhammad yang Nabi katanya bunan rintangan-rintangan ujian. Wafat wafat Abu Talib, wafat Siti Khadijah. Bahawanya Nabi dalam tahun begini, Nabi yang sangat susah. Nabi hijrah ke negeri Taif. Ya dakwah kepada penduduk Taif. Dalam negeri Taif ketimang dakwah Nabi di Rom. Nabi ngebatai di Rom Rasulullah sehingga mendarah tubuh Nabi buk penduduk negeri Taif. Malaikat penjaga gunung gedun tawar bak Nabi. Gunung yang dalam negeri Taif gelaki lungkop dia tu penduduk negeri Taif. Tapi Nabi berdoa, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Nyandung kesabaran Nabi kepada umat. Maka hadirin, Nabi hijrah dalam negeri Taif. Bahkan malaikat bahawa dia gelaki lungkop penduduk negeri Taif. Karena dalam negeri Taif ruh darah Nabi dipoh oleh penduduk Taif. Karena nepegah dalam sejarah darah Nabi andai kata ruh bak sebuah tempat yang bak tempat yang akan gelaknan oleh Allah. Penduduk yang dalam negeri yang gelaknan oleh Allah karena begitu mulianya darah Nabi Muhammad. Maka dulu Nabi katanya dalam perang Uhud pakan Nabi sampuh darah. Waktu roh darah Nabi gitu Nabi baik dari tanah.
Kepegah di Nabi bak para sahabat, andai kata darah Nabi dalam penduduk baknya bak tempat nanggro, bak tempat perang Uhud, sungguh penduduk kafir yang dalam dogronya mandum dilaknat di Allah, mandum dipabih di Allah, karena itu mengruh darah Nabi bak sabo-sabo tempat. Dengan mulia darah Nabi Muhammad, maka darah Nabi menjadi orang apa? Menyeru darah Nabi pak sabo-sabo tempat, Allah nebutun bala nelaknat penduduk yang dalam negerinya hadirin. Begitulah mulia Nabi yang boleh dan pegah kesabaran Nabi katanya. Kesabaran Rasulullah beda dengan kesabaran Nabi-Nabi lain, sehingga Nabi mendapat martabat adalah khatamul anbiya, Nabi penutup segala Nabi, Sayyidul Mursalin, Nabi adalah penghulu segala Nabi dan penghulu segala Rasul, karena ujian yang diterima oleh Nabi, karena Rasulullah lewat daripada ujian-ujian yang diberi Allah, yang tu Nabi-Nabi yang sangat kesabaran. Doa Nabi, doa mustajabah, Nabi simpan hanya pabrik dalam dunia. Padahal Nabi gum doa, kafe Bandung akan mati Bandung dengan doa Nabi. Tapi Rasulullah doa mustajabah simpan untuk diberi syafaat ke getanyo sehingga bak urut kiamat. Dikala getanyo bak urut haru-hara urut kiamat, urut yang membutuh kepada syafaat Nabi. Maka hadirin, yang cinta Nabi kepada umat, Rasulullah cukup cinta kepada umat karena Nabi lahir dalam dunia. Rasulullah kuutus dalam dunia kan untuk dia pohurung. Nabi lahir dalam dunia untuk iaitulah seolah-olah Nabi nedeng bak pintu neraka, deparuh umat Bandung dalam syurga. Yang ke Rasulullah, maka akhlak yang diterima oleh Nabi, akhlak yang memiliki dari Rasulullah, Bandung makhluk dalam dunia cinta kepada Nabi. Allah nepegah dalam Quran, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh pada diri Nabi adalah memiliki akhlak uswatun hasanah, akhlak yang sangat mulia, akhlak yang bagus. Maka uswatun hasanah itulah memiliki makna yang buah. Dapatlah makna uswatun hasanah, makna buah. Uswatun hasanah udimna sifat-sifat yang benar Nabi, iaitulah menjadi cerminan bagi umat Nabi. Umat Nabi tua mentang puput, orang gapur tak puput, maka Nabi adalah sebagai contoh. Nabi adalah sebagai cerminan katanya umat. Akhlak yang dimiliki oleh Nabi adalah luar biasa hadirin. Maka dipegang dalam sejarah, kafir pada hanya nupuh oleh Nabi, kafir dengan dikalian akhlak Nabi, kita Islam. Kafir dengan sebab dipandang akhlak Rasulullah, berbondong-bondong tamang Islam. Karena mulia akhlak Nabi, benar-benar itulah Nabi yang diutus oleh Allah dalam dunia. Nabi penutup segala Nabi dan Rasul. Dengan akhlak beliau pun kafir tamang Islam. Binatang dalam dunia pun rindu kepada Nabi. Sebab binatang yang diikli Nabi adalah unta Al-Kaswah. Unta Al-Kaswah adalah unta yang sering diikli Nabi katanya. Unta Al-Kaswah adalah unta yang sering diikli Nabi. Nabi hijrah dari Makkah menuju Madinah dengan unta Al-Kaswah. Dan Nabi di saat dalam peperangan sering nemai unta Al-Kaswah. Unta Al-Kaswahnya hadirin, di saat uruluh wafat Nabi, unta Al-Kaswah di wafat Rasulullah, untanya haitim beli pajuh makanan, haitim beli juk minuman, karena begitu rindu kepada Nabi Muhammad. Bahkan untanya haitim beli pajuh makanan, haitim beli juk minuman, sehingga nepegah dalam sejarah diklik sampai untanya sehingga sampai buta mata unta dari Nabi. Sehingga itulah makanan, itulah jip minuman, sehingga untanya mati karena binatang di saat dibuat oleh Nabi, yang binatangnya saat halal Nabi jibek dibuat oleh makhluk lain atau rumji. Karena halal mulia makhluk dia Nabi Muhammad. Unta Al-Kaswah, unta yang diik oleh Nabi. Dia wafat Rasulullah karena begitu rindu kepada Nabi, ingat sampai kepada Rasulullah. Haitim dia pajuh makanan, haitim dia juk minuman, mati untanya di masa Khalifah Sayyidina Abu Bakar Siddiq karena begitu rindu binatang ke Nabi.
Nyandung dengan binatang rindu pada Nabi. Tanya nak galak dia binatang. Wadah uruk ada poh binatang. Mana galak? Mie baju ungkut, mie ada lipat surung. Maka binatang bungeh dia tanya. Rasulullah, binatang pun rindu kepada Nabi. Binatang adalah sangat cinta kepada Nabi. Hadirin, sesuatu makhluk yang menghubungan dengan Nabi, yang makhluk yang mulia. Pakan unta Al-Kaswah mulia karena unta Nabi. Silap yang gesok oleh Nabi, pakan mulia karena silap Nabi. Mulia silap Rasulullah karena silap gesok oleh Nabi. Maka sesuatu makhluk dalam dunia yang menghubungan dengan Nabi, yang pernah jumpa dengan Nabi, batai yang gegidang oleh Nabi, batai yang mulia. Sesuatu yang menghubungan dengan Nabi mulia. Bahkan katanya umat-umatnya beda dengan umat lain. Karena dia umat Nabi. Umat Nabi Muhammad beda dengan umat lain. Karena dia berhubungan dengan Nabi. Bahkan mulia kota Makkah, bahkan mulia kota Madinah yang ke tempat Nabi. Maka mulia Makkah, mulia Madinah. Karena itulah tempat Rasulullah menangkap katanya umat-umat Nabi. Bahkan mulia umat Nabi Muhammad, umat Nabi lain. Karena katanya umat Nabi Muhammad. Sehingga Allah mempujuk umat Nabi Muhammad dalam Quran. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kalian adalah umat yang paling bagus, umat yang paling baik. Ukhrijat linnas, dilahirkan untuk manusia. Ta'muruna bil ma'ruf, engkau perintah manusia kepada perbuatan yang ma'ruf. Wa tanhauna 'anil munkar, engkau tegah manusia daripada perbuatan mungkar. Umat yang ke dalam Quran yang disebut dalam ayatnya kan umat Nabi Musa, kan umat Nabi Nuh, umat Nabi Muhammad. Karena begitu mulianya umat Nabi Muhammad. Umat Nabi Muhammad, umat yang paling mulia. Dengan mulia umat Nabi Muhammad tunggu. Nabi Allah Musa alaihi salam dia pegah dalam kitab dia dah kira bahawa Allah bujud umat Nabi Muhammad. Padahal pukulung Nabi Musa. Nabi Musa Nabi dan Rasul, Nabi Ulul Azmi. Mukjizat gebir Allah ke Nabi Allah Musa, laut merah mengtungkat Nabi Allah Musa telah ke jalan. Mukjizat Nabi Allah Musa. Nabi yang berkalam dengan Allah di Bukit Tursina, Nabi Allah Musa. Nyandung martabat Nabi Allah Musa, tapi Nabi Musa mantan kena kira umat Nabi Muhammad. Nyandung lebih umat Nabi Muhammad. Nabi Musa kena kira umat Nabi Muhammad. Bukan Nabi-Nabi lain lah kira umat Nabi Muhammad. Tapi Allah mesti dua Nabi hanya lebih umat Nabi Muhammad. Tok si dua Nabi saja yang jid umat Nabi Muhammad. Nabi Allah Isa alaihi salam. Nabi Isa pernah berdoa bahawa Allah bujuk umat Nabi Muhammad. Yang kejut, yang ke alasan Nabi Isa tengok neputun lom waterak kiamat dunia kena dalam dunia. Nabi Isa tengok yang poh dah juga. Nabi Isa wajah ke dalam dunia tengok. Nabi Isa gemih syariat. Kan syariat roh Nabi Isa. Syariat Nabi Muhammad tengok gepu berlaku lom di Nabi Allah Isa. Nabi Isa dia pegah oleh ulama gegolong dalam umat Nabi Muhammad. Nabi Isa yang diterima doa je umat Nabi Muhammad. Maka Nabi Isa itu kebetulan mau kiamat tengok. Nabi Isa hidup dengan umat Nabi Muhammad. Nabi Isa adalah gemik syariat dalam dunia tengok lagi syariat umat Nabi Muhammad. Nabi Isa adalah digolong dalam golongan umat Nabi Muhammad. Yang lebih tanya umat Nabi Muhammad. Maka nikmat yang paling raya urutnya tunggu tanya juga umat Nabi Muhammad. Nabi Isa, Nabi Musa, Nabi yang tuangan Allah, Nabi yang mustajabah doa. Doa bahawa Allah bujud ke umat Nabi Muhammad. Allah hanya gebi Nabi Musa je ke umat Nabi Muhammad. Adapun ketanya bak malamnya hantam tak pernah tak doa bahawa Allah bujud dunia Allah ke umat Nabi Muhammad. Tapi Allah nebangkit ketanya ke umat Nabi Muhammad. Nyawa isi dalam Bandung nikmat paling raya. Nikmat yang paling raya adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Nikmat dibangkit Nabi Muhammad. Karena dengan dibangkit Nabi, nikmat iman dan nikmat Islam.
Maka kita nyubak malam ni bangkit dari Allah ku umat Nabi Muhammad. Nyawa ke nikmat yang paling raya bila Allah. Syukuri kita nyok. Nabi-nabi lain hanya gebi dari Allah beja ku umat Nabi Muhammad. Maka nikmat paling raya tunggu. Maka uronyo tanya ke pelahir dari Allah dan golongan umat Nabi Muhammad. Tak akui doa tanya uronyo umat Nabi Muhammad. Nikmatnya orang hanya tak syukuri dia katanya. Udik dalam dunia gaduh pancu syariat Nabi. Pegah do umat Nabi. Tapi udik dalam dunia ada bidang-bidang syariat Nabi. Walaupun tak mengakui doa dia syariat umat Nabi. Nabi tengok huruf kiamat. Hanya keakui tanya sebagai umat. Udik dalam dunia gaduh peredah syariat Nabi. Dia perintah sembahyang tapi tanya tinggal sembahyang. Dia perintah untuk minta ilmu tanya tinggal minta ilmu. Padahal tarkut ta'allum min kabair. Tinggal minta ilmu yang dosa raya. Urutnya orang syaitan Bandung. Halasah tak mau ibadat. Andai kata hana ilmu. Maka urutnya baik sibuk. Tanya ngumpul lain. Apalagi gurau tanya yang 4 kungkur selan. Tiap malam Jumaat nak ketumbut di sini. Ibadat hang ketum di Allah. Andai kata hana ilmu. Tak pegang tentang masalah ilmu yang cukup jai tu. Maka mihana ilmu tetap mengetung ibadat kerana hana betul cara sembahyang. Yang mihana ilmu yang bak mensucikan hana betul. Kalau nurung Tuhan tu mentegak-jak masjid Urul Jumaat. Gerah haki tu met tanpa sah. Pak itu sembahyang. Dia gerah haki geblek-geblek jui tu met tanpa sah. Tumet dan basah darah haki sama dengan hanasah untuk watih hansah untuk hansah sembahyang. Ibadat getem tapi minta ilmu hang getem. Sama dengan ganyan ibadat gupulolok syariat Nabi. Ibadat hanya ilmu bak roh akhirat bak muka geromai Tuhan. Maka orang yang syaitan Bandung. Mulai ketanya nak kesembut di sini. Apalagi tempat disediakan di rumpun di sini. Maka urung malam Jumaat katanya kebah but yang katanya dah kerjakan pu yang dah bubuk urung malam Jumaat tak melangkah kena tu tabut tak permi buat tempat katanya guna ilmu tak ibadat ni hana ibadat ni hana ilmu Allah hanya ketum ibadat katanya ujib 70 laporkan cara dan semayang cara tunggu tu dan betul buat ketum ibadat dari Tuhan nyoka ruko ujib dalam dunia. Udik kat 70 tuan apa, 80 tuan apa, ibadat tampan. Ibadat datim. Tapi minta ilmu handa tim. Maka wunyo malam-malam Jumaat, pufui langkah untuk dah hadir gena. Tak beramai di sini. Sama-sama kita minta ilmu supaya Allah betul ibadat kita ni. Ini hadirin. Maka dosa raya orangnya. Kita minta ilmu. Gegolong dalam dosa raya. Etiket ke Allah hana betul ibadat hana apa. Maka orangnya menteng nawati kesempatan bila Allah umum siat udik dalam dunia. Dan minta ilmu sama-sama untuk tak upah ibadat. Sama-sama untuk minta ilmu yang terima ibadat katanya oleh Allah. Tak buat ibadat betul kiban lagi yang kegeyu oleh Allah. Semoga ibadat katanya betul oleh Allah. Upah hidupku cara bersuci. Maka penting tak ilmu. Berat tak penting ilmu. Yang baru cara mencuci Hanafi cara mana wajib tu. Baik sampai mujunub tatim cara mana junub dah nambung. Ada kali apa-apa doa mana junub, doa mana junub mentengkan doa buka puasa. Allahumma laka sumtu wa bika amantu. Kayaknya ada buka puasa ini ada. Pakan karena katanya orangnya hendak dia minta ilmu. Padahal gure-gure dum, urang alim dum. Tempat ditumput dalam kampung babak melatah bak masjid dum tempat orang tumput. Tapi katanya hendak dia minta ilmu. Ingat Nabi ni pegang tarkut ta'allum min kabair. Tinggal minta ilmu golong dalam dosa raya. Kan tinggal semayang mentang dosa raya. Kan pupuk dina mentang dosa raya. Anda minta ilmu, anda minta ilmu golong dalam dosa raya. Maka urangnya katanya, baik ruh katanya urang yang pancu syariat Nabi. Baik sampai dalam dunia tanya dan mengaku umat Nabi, pegah umat Nabi Muhammad. Ternyata bak urang akhirat Nabi hanya aku katanya sebagai umat. Bahkan karena hidup dalam dunia gaduh peredah syariat Nabi.
Tumayang menanjit baik tinggal tumayang. Yang tumayang yang perintah raya. Siksa yang paling raya, siksa tinggal tumayang. Maka umurnya mak kamu macam berunsik kamu baik sampai katanya na acara tinggal tumayang. Urinong biasa pesta sampai rumah kumas dia tinggal tumayang. Tinggal tumayang merupakan dosa raya. Adab raya, adab tinggal tumayang. Maka Nabi taat pada wafat makan pingat umat as-salah perintah tumayang. Kalau urun tinggal tumayang dia cukup berat yang adab. Urun tinggalan tumayang lam kubukan na adab di Allah cukup berat. Perintah tumayang nyo perintah raya urun syiklun. Baik tinggal tumayang. Baik sampai katanya urinong menanjit sibuk ngan na kanuri rumah gop na jauh bilang tinggal tumayang. Allah nelaknat iblis yu sujud ke Nabi Allah Adam siga hai tim sujud. Allah nelaknat iblis. Apalagi gedanya tinggal sujud dalam subuh di malam di bawah teh. Yang tinggal sujudnya ke Nabi Adam ke Allah langsung. Dan iblis tiga yang sujud ke Nabi Adam hai tim sujud. Allah negutuk je ke iblis. Apalagi gedanya subuh di malam di bawah teh tinggal sujud ke Allah. Lebih berat katanya setimbang dengan iblis. Makanya orang hana semayang lebih dulu orangnya dengan iblis. Karena hakim sujud ke Allah, iblis berkutuk hakim sujud ke Nabi Adam. Ataupun orang hana semayang berkutuk oleh Allah, hakim sujud ke Allah. Berat orang hana semayang dengan iblis. Maka baik dia dengan semayang ni. Allah ingat katanya dalam Quran tentang semayang. Yang dikatakan dalam ayat hafizun ala salawati was salatil wusta. Yang dalam ayatnya Allah pegang badannya pelihara wadah semayang begat. Hafizun ala salawat. Pelihara olehmu akan segala salat-salat. Was salatil wusta dan semayang wusta. Pun semayang wusta yang semayang asar. Ulama ni pegang semayang wusta, semayang asar. Bahkan Allah dalam ayatnya ulang lagi semayang wusta. Padahal wadah gekun hafidun ala salawah. Pelihara oleh segala semayang. Kaya temang semayang wusta dengan. Karena salawahnya mengistilah kamu buat lapai jama. Jadi wadah gekun mandung semayang wusta kaya temang kena. Bahkan Allah ulang lagi semayang wusta. Pertanda bahawa semayang asarnya you jaga begat. Bahkan gulang semayang asar jaga betul. Karena manusia dalam dunia, lu tinggal semayang asar. Karena manusia dalam dunia, lu sibuk dengan wadah semayang asar. Silakan urung lalai buat wadah asar. Urung lalai buat pemenangan, bini-bini laut wadah asar. Urung lalai buat lapangan bola wadah asar. Urung yang serta rumah wadah asar. Maka letak manusia dalam dunia, tinggal semayang asar. Karena asalnya wadah tak sibuk dah. Maka Allah dia pegang jaga begat tat semayang asar dalam buku tauhid di sini. Beda dengan semayang maghrib semayang mudah dah bubut. Maka Allah hanya ulang semayang maghrib jangankan tanya lumur kailuk Lampung, tikim kailuk Lampung, Bandung binatang hiwa Lampung wadah maghrib. Manusia pun hanya liu yang madu wadah maghrib. Tapi wadah asarnya tunggu, muka wadah ketengok sibuk. Wadah luhur, yang tanya kadang tak ada piyuh, tidak wadah serahan. Tapi menyang semayang asar, orang cipak ada pabrik semayang pupah ke maghrib. Ini wadah semayang asar. Maka lalai bak semayang asar, Allah nyupingat gatat hafidun ala salawah wa salatil wusta. Jaga begat semayang asar. Baik sampai tinggal semayang, adab yang paling berat adalah adab tinggal semayang. Berat tak siksa tinggal semayang. Baik tinggal semayang. Dan jaga begat semayang nunggu. Baik sampai gedanya tengok tawa ba Allah kena adab gara-gara tinggal semayang. Kan tingkat tinggal semayang. Kutubik semayang luar wadah dosa saja. Yang kan halakan semayang, tak semayang. Tapi tak kutubik tengah jauh luar wadah dosa raya. Urinong menanjit yang toto minit belang. Yang tak jauh belang. Kadung halakan semayang, pakai halakan semayang luhur. Lu kata apa wadah asar itu. Kutubik semayang tengah jauh. Bukan kutubik semayang tengah jauh luar wadah harum. Ceritanya Mbak Hureh tanya guru selanya untuk wadah nebut.
Maka guna apa tunggu? Ketubik semayang sengaja buat hari hukum je dosa raya. Baik sampai sibuk dengan buat, baik sampai sibuk mempelain, ketubik semayang luar wadah dosa raya. Yang ke jaga begat amanah Nabi. Nabi di sangat wafat ingat pak umat as-salah pelihara semayang begat baik sampai dia kena aduk tengok, kena aduk gara-gara tinggal semayang. Pertama minta ilmu wasiat dari Nabi. Yang kedua adalah baik tinggal semayang. Yang kelima adalah yang anu yang kau dititip oleh Allah padanya sebagai amanah mak. Anu yang kau dititip oleh Allah bagainya nasi dua yang amanah raya. Pakan karena urut akhirat dungtat urun cik tamang lam neraka. Dungtat urun cik dengan hantamang lam surga gara-gara perkara anu. Nabi yang pegang urun cik dengan dungtat bau urut akhirat metun bak tamang lam surga. Urun cik dengan dungtat bau urut akhirat tamang lam neraka gara-gara anu. Maka anu amanah. Uronyo punya anak anak tak puduk bak tempat yang perintah oleh Allah. Salah didikan anaknya tengok menjadi racun bagi kita. Anaknya tengok membahayakan bagi kita. Padahal kita urung cik dalam dunia tak korbankan kerana lumpur-lumpur tak minta apa yang urung malam demi kerana. Tapi andai kata anak salah tanya pergunakan pak urung akhirat anak adalah akan jet dia pun binasa dua orang syik pak orang akhirat. Hati-hati dulu dalam hal ni. Orangnya tunggu generasi kenyala kampung tak rela. Nekalan lingkungan yang banyak berbina berutak kena ngapai bet tali kuda tali lalai ngapai. Rela orangnya anak dengan ngapai. Maka orangnya anak yang dijuk oleh Allah titip bak tempat agama supaya anaknya tengok. Oh, wadah mati tanya tahu apa Allah. Anaknya tim doa ke katanya. Nyoku kurangnya menyertanya hana cara didik anak. Kurangnya anak dalam lingkungan tu. Berbeda berutak ke kena rukuk. Dia kena rukuk, kena ganja. Yang kayak sabu-sabu. Kejut negalan guna lah kampung muda kepal lagak-lagak juga pergi pegang apa mentiang listrik. Pakan kena kena sampai. Maka urangnya didikan nujuk anak urangnya bak pendidikan agama. Nujuk anak urangnya bak tempat-tempat agama. Sebagaimana pegang bunuh Luqmanul Hakim nuwasiat anak yuduk sajan ulama. Jo anak urangnya lam daya. Jo anak urangnya bak tempat pendidikan agama supaya mayaklah tanyungan Allah tengok hari kiamat. Kalau lawaknya urang cik hidung. Urangnya urang cik baru geganggap anak susah anak kanapeng. Anak item bipeng juga nya. Anak lioi kirim peng kan yang sukses. Soal jihane semayang, jihane puasa, jihane hana ilmu ho. Jandung kita nyuruhnya ke agama benci. Maka berhati-hati benci. Nyokuk urangnya menteng nah hidup kita nyok. Jok anak urangnya jok bak daya-daya, jok bak pendidikan agama. Pendidikan urangnya yang diperselamat generasi. Pendidikan urangnya yang tim perselamat anak gedanya lam daya. Karena lam daya adalah hanya pakai HP. Karena lam daya anak bebas. Jok anak urangnya bak pendidikan agama. Jok anak urangnya sajan ulama. Kebahanan urangnya lam daya mak. Tanya jika ada minta apa yang urang malam yang tak harap dia katanya mati-mati katanya anaknya bujit ke anak doa kurang si. Yang tak harap dia dalam dunia. Peng jika ada minta dia tengok urang malam. Maka baik sampai anu BBO budak kayak minta peng buat tali ular tali. Rela generasi dalam kampung. Yang berhati-hati ingat keberah dari Nabi urang akhirat urang syik tengok buntat tamang dalam neraka karena perkara hukuman dengan perkara anu. Walaupun katanya orang ikut majlis taklim, walaupun katanya orang semayang, walaupun katanya orang berbuat taat, tapi dengan sebab anu sehingga jet tambang katanya dalam neraka orang syik lemanduk. Maka berhati-hati katanya hidup dalam dunia. Amanah yang diberi oleh Allah, yang manakala katanya salah pertempatkan amanahnya, salah pertempatkan anu adalah akan jet keracun bagi katanya luar orang syik. Yang amanah. Kemudian kulum yang wasiat dari Nabi
Juga termasuk amanah adalah keluarga katanya dalam rumah. Tanya selaku ragam na urinong. Yang urinong sebagai amanah. Baik sampai urinong dalam kampung. Ada semayang. Urinong tanya buka aurat. Kalau lawaknya urinong tu aurat bebas. Bawa minum jalan. Jilbab dan urinong tanya. Urinong raya buka aurat. Urinong hanya semayang. Tanya laku hanya pelik. Tam urinong buka aurat. Sama dengan tanya kilo linong dalam neraka. Ano kilo uragam dalam neraka, inong kilo dia dalam neraka. Karena membiarkan keluarga dalam kubur maksiat, membiarkan keluarga hanya semayang, membiarkan keluarga buka aurat dayus. Dayus, baik anda pegah dalam surga, baik surga hang tengujum. Maka berhati-hati, untuk katanya adalah dalam dunia siat. Maka katanya akan dah hudip baharu akhirat tengok hudip yang trip. Baik sampai hudip dalam dunia hudip siat, purhaka dengan Allah. Baik sampai hudip yang lebih umur di Allah yang siat, katanya hudip punang gelepegah di Allah, mandum melanggar dengan perintah Allah. Baik sampai kena agak katanya tengok huru akhirat, gara-gara urinong, gara-gara anak yang dititip di Allah, bak katanya. Maka hadirin, kembali kepada dasar cerita bunuh, Nabi diutus oleh Allah dalam dunia adalah untuk memperbaiki akhlak manusia. Maka bantu manusia rindu kepada Nabi karena akhlak yang memiliki Nabi adalah akhlak yang luar biasa. Hadirin Universiti Bandung yang belum Tuan muliakan, Sidro Cafe yang di Nangrosyang, kafenya cukup benci kepada Nabi. Kafenya adalah bengihtat kepada Nabi. Kita sering dibaca kitab Taurat. Waktu baca kitab Taurat, nak tulis nama Nabi dalam kitab Taurat. Waktu dikala nak tulis nama Nabi Muhammad dalam kitab Taurat, jik dum bungih ke Nabi, jik dum hana galak kepada Nabi, dikoh yang nanan Nabi dalam kitab Taurat. Kali pertama waktu baca kitab Taurat, merumpuk nama Nabi Put'un. Ikoh man Put'un kitab Taurat, nyandung bungih jih ke Nabi Muhammad. Kemudian huruf kedua mi baca dalam merumpuk nan Nabi 8 on na kitab Taurat. Man 8 on tunggu dikoh. Karena dalam kitab Taurat, nepegah Nabi Muhammad, nepegah akhlak Nabi, nepegah kiban bentuk-bentuk Nabi. Man 8 on dikoh kitab Taurat. Kemudian kali kelih, mi baca dalam merumpuk nama Nabi 12 on dalam kitab Taurat. Mi tentu mana Nabi Muhammad makin takoh makin dia merumpuk ke. Nyom dia takoh ingat habis kitab Taurat. Sehingga mak urus yang kena handikoh di kitab Taurat, dipelajari dalam kitab Taurat. Rupanya dalam kitab Tauratnya dipegang akhlak-akhlak Nabi. Dipegang dalam kitab Taurat adalah kiban kehidupan Nabi, kiban bentuk-bentuk Nabi. Sehingga disebut dalam baca yang kelihatan pedro sahabat Nabi Abu Bakar, Umar dan Uthman. Hingga kafe tersebut penasaran je. Nyo makin takoh kitab Taurat, makin dia laju-laju merumpuk nama Nabi juga. Itu kitab Taurat tidak buktikan betul Nabi yang berah dalam kitab Taurat. Rupanya kita baca-baca dan akhlak Nabi dalam kitab Taurat, mekemat dalam hati cinta kepada Nabi. Karena didengar kepegah dalam kitab Taurat akhlak-akhlak Rasulullah, kiban bentuk-bentuk Nabi, kiban kehidupan Nabi, mekemat hati ke Rasulullah. Sehingga itu kitab Taurat tunggu dia tanya bak kafe-kafe lain. Betul Muhammad yang pegah dalam kitab Tauratnya. Kafe lain dipegah yang Muhammad yang pendusta. Muhammad yang adalah berikut yang Muhammad yang pendusta. Kafe yang tunggu bahawa dia hanya dengar dia kafe-kafe lain tetap prinsip wajib. Itu kitab Taurat iberangkatlah bahawa dia yang merumpuk dengan Nabi Muhammad. Karena kebetulan Nabi bakwatinya didih di negeri Madinah. Rasulullah bakwatinya tinggal di negeri Madinah. Berangkat di icok ludah, icok bekalan. Berangkat lagi dari negeri Syam menuju di negeri Madinah. Yang kedua aja. Dia lagi apa bukan minum ya. Iya apa? Baik di negeri Syam ni.
Kakak tingkat cerita. Bantu kita menglang kota Madinah. Tunggu. Berangkat ni yang kita Nabi bantu dalam kota Madinah. Bahawa dengan dihikalan kira anak muda cukup ganteng di dalam negeri Madinah. Cukup lagak anak mudanya. Cuba lagak hanya pegah kerana yang dua you tenda Nabi itu. Yang dua itu pibrat sama Nabi. Tanya waktu menumpuk dengan anak mudanya. Lihat kafe muda. Tinggal hidupnya pasti nak Muhammad kerana ganteng dah. Ya betul lah dengan muda tersebut yang dikalan di kafe muda yang cukup lagaknya. Rupanya bani putar tu kui tanya untuk bani mudanya. Punya kata dan Muhammad. Waktu tanya bani mudanya punya kata dan Muhammad. Berapa waktu yang mutukui anak muda tersebut bro yang mata. Seorang mudanya Salman Al-Farisi. Sahabat Nabi Salman Farisi. Atas Salman Farisi ganteng nak. Rakyat Nabi wadai kala Yahudinya. Wadai tanya mbak Nabi pun. Wadai tanya mbak Salman Farisi punya kata dan Muhammad. Salman Farisi mutiku ruk di mata pakan. Karena Nabi pun uro kawafut bak wadainya hanya itu pun di kafenya. Ingat Salman Farisi. Yo pasti kafe asing hanya itu pun berita Nabi kawafut. Salman Farisi hana pegah Nabi kawafut. Hana pegah bagafenya Nabi hana lebek nakut yuwa haji hendak. Kakak kita di Salman Farisi itu kumai kafenya ke bak masjid. Karena di masjid bawanya perkumpulan para sahabat bawanya dalam keadaan berduka yang mendalam karena kaban wafat Nabi. Dan pun sahabat bawanya mutikui dalam masjid yang mata tinggal terbayang Nabi kahana lebek. Atau wafat Nabi yang tunggu bandung sahabat hancur hati. Bandung sahabat bawa yang gerik bandung. Bahkan sebahagian sahabat Nabi murtad di kafe waktu saat anak Nabi. Karena mereka begitu cinta kepada Nabi. Abu Bakar sendiri bawa dengan waktu anak Nabi. Seolah-olah dia Abu Bakar para sahabat hancur hati bandung. Karena wud dengan Nabi. Kena golam syair kena lagunya. Di Abu Bakar kendari jam hati kadang kamanya tunna menyakatan Rasulullah kadang tawadum asadanya dengan yang bandung baca sulawat Nabi piwafud malaikat malaikat nutun ubumah jen sagana pen maulana. Sambung corona juga. Yang pelik kali begah. Wafat Nabi bandung sahabat patah semangat. Bandung orang mukmin bawa dengan patah semangat karena hana di Nabi. Kafe bunuh tungku bijak di Salman Farisi. Gemelah masjid. Watai kanan di kafe tersebut sahabat-sahabat Nabi duduk dalam masjid. Kafe nan Ibi Salim. Assalamualaikum ya Rasulullah. Rupanya watai Ibi Salim dalam masjid. Udinlah sahabat bro yang mata alam kan yang ingat nama Nabi. Padahal sahabat tengok dalam keadaan sahabat tengok dalam keadaan cukup dalam keadaan menderita sahabat cukup seolah-olah sahabat likang hati hendak Nabi yang ingat tahu nama Nabi di kafe tersebut. Metamah dan metikui sahabat neklik ruya mata. Yahudinya kamu penasaran tu kan je sahabat Nabi berdua. Akan sahabat Nabi metikui. Maka bawa dengan suut salah tidur sahabat dan kawannya pegah Nabi put uro likut kawafut. Waktu pegah Nabi kawafut Yahudi tersebut melailah berkaca-kaca mata dengan air mata. Kita yang Yahudinya na Abu Bakar dan kawannya pakai hidupun dan Abu Bakar kerana baca lagi dah Taurat betul. Na Ali dan kawannya Abu Bakar, Utsman, Umar, Ali nah. Tengoklah Abu Bakar lun Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Ali pun tengok jaruk sampai tu bawa dengan Yahudinya. Ibu ceritakan pak sahabat Nabi tentang masalah kehidupan Nabi, kiban wajah Nabi, kiban akhlak Nabi.
bedahlah Sayyidina Ali bahawa dengan nepegahlah bakal kafirnya akhlak-akhlak Nabi, ciri-ciri Nabi, kehidupan Nabi. Rupanya wadega pegah li Sayyidina Ali hana melihat membantu sama lagi pegah lagi tak Taurat. Pak wadangan ke hadirin le kafir tersebut pak wadangan melahilah kafirnya kerana hanali Nabi. Padahal dihantam pernah kala Nabi, padahal dihantam pernah ditatap wajah Rasulullah. Cuma dibaca nama Nabi, akhlak Nabi lagi tak Taurat lagi. Ditanyalah sahabat-sahabat Nabi, pernah peninggalan-peninggalan Nabi, nah baja-baja yang rusuk oleh Nabi tinggal ni lagi kala Yahudinya. Bahawa dengan Sayyidina Ali perintah Salman Farisi untuk yublung baru Siti Fatimah, ya cok baja yang cik pakai oleh Nabi. Lumlah bawa dengan Salman Farisi baru Siti Fatimah. Bantu baru Siti Fatimah tutup pintu rumah Siti Fatimah, Nabi Salim dia buka pintu di Siti Fatimah. Waktu dia buka pintu, dia pegang le Salman Farisi tentang Yahudi bunuh yang lagi jubah Nabi, yang lagi kanan baju Nabi. Siti Fatimah bawa dengan ngecoklah baju yang sering dipakai di Nabi, jubah Rasulullah. Rupanya waktu ngecok di Siti Fatimah, iput bewangi jubah Nabi luar biasa. Ngecum di Salman Al-Farisi, nubaklung ke di masjid Quraisy di Bandung. Pantuh pak masjid, nujuklah pak para sahabat-sahabat Nabi. Udin na gicok di Sayyidina Ali, ngecum Abu Bakar, puncung tiga siapa, sehingga bajian akhirnya red bajaro Yahudi tersebut, dicum baju jubah Nabi, wangi baju jubah Nabi luar biasa. Ijaklah Yahudinya bawaannya bak makam Nabi, bentuk bak makam Rasulullah, diklik Yahudinya luar biasa, karena hati begitu cinta kepada Nabi. Kerana hati itu begitu cinta kepada Rasulullah, hantam pahai itu mengkalan Nabi. Hati ini berkumat cinta kepada Nabi, dimucap dua kalimah syahadat bak makam Rasulullah, sehingga bawatinya meninggai Yahudinya bak makam Nabi. Dicok oleh para sahabat, dan semana nubuh kafan, dan semua Yahudinya bak pemakaman kuburan dan dibaki. Yahudi tersebut pada haji hantam pernah di kubur ibadat. Yahudinya hantam pernah le kubur taat. Tapi gara-gara kita Islam, cinta kepada Nabi, di posisi derajat saja derajat para sahabat Nabi bak kuburan baki. Yang kuburan di baki yang adalah kuburan para sahabat-sahabat Nabi. Di sinalah makam di posisi sikan sahabat saja para sahabat, karena hati begitu cinta kepada Nabi. Lagi kita pegang bunuh orang cinta kepada Nabi. Allah ni pemulia orangnya kan di masa hidup mereka roh kamati ke pemulia orang cinta kepada Nabi. Maka orang Syekh Bandung yang bercinta kepada Nabi, berindu kepada Nabi, salah sabah cinta kepada Nabi. Katanya orang pertimbang agama Nabi, katanya tak pertimbang syariat Nabi. Baik je katanya orang pancu syariat Nabi, baik je katanya orang perlah agama Nabi. Tanda cinta kepada Nabi, memperbanyakkan selawat kepada Nabi, belum selawat ke Nabi, supaya tengok Nabi syafaat kepada katanya, karena selawatnya adalah utak ibadat. Nampak? Selawat mukhul ibadah. Selawat kepada Nabi adalah utak ibadat. Orang yang le selawat ke Nabi dalam dunia, orang yang le selawat ke Rasulullah dalam dunia, orang yang menjanji le Nabi hang susah hidup di Allah dalam dunia. Orang yang le baca selawat ke Rasulullah dalam dunia, maka orang yang akan dipermudah rezeki oleh Allah. Maka selawatnya rukun ibadat raya. Haka rukun madu. Ada dengarnya? Belum. Allah nak wajib sembahyang tu katanya. Allah nak perintah sembahyang tu katanya. Allah nak perintah puasa tu katanya. Tapi Allah nak perintah sembahyang tu katanya. Allah hanya sembahyang. Allah nak perintah puasa katanya. Allah hanya ke puasa. Allah nak perintahkan katanya selawat ke Nabi. Allah sendiri selawat. Tafdali innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Sesungguhnya Allah dan malaikat Allah berselawat kepada Nabi. Yang dikatakan derajat selawat, Allah sendiri selawat kepada Nabi. Allah diperintah sembahyang pada yang Allah hanya sembahyang.
Allah nak perintah puasa, Allah nak puasa. Tapi Allah nak perintah kita yang selawat ke Nabi, Allah sendiri berselawat kepada Nabi. Yang ni kala derajat ibadat selawat, ibadat raya. Maka selawatnya ibadat raya. Orang yang dia selawat ke Nabi dalam dunia, orang yang akan tentram hidup dalam dunia. Orang yang dia selawat ke Rasulullah dalam dunia, orang yang akan duduk kenyamanan di Allah dalam hati. Han susah hidup orang selawat ke Nabi. Maka orangnya baik begah nur rezeki susah dah. Menjengah lagi gelang naruh tarik susah. Selawat ke Nabi bila? Orang yang dia selawat ke Nabi, dia menjanji ke Nabi, dia mudah rezeki. Salah satu kelebihan selawat mudah rezeki. Yang rahsia mana mau baik kau siapa? Selawat ke Nabi mak apa dia? Lagi mak malam Jumaat belum selawat ke Rasulullah. Rasulullah tengah buat urut akhirat, yang hirin tanya Nabi nehai nak tanya tengah urut kiamat nyo yang hirin tanya. Padahal tanya hantar hudik mereka Nabi. Padahal tanya hantar pernah takalan Nabi. Tapi urut kiamat Nabi nehai nan tanya. Bahkan rupanya Nabi kedua nan tanya. Rupanya di saat tidur umat Nabi dimuselawat ke Nabi, nama malaikat yang pegang pada Nabi. Ya Rasulullah, Fulan bin Fulan yang tinggal kampungnya muselawat kedua ya Rasulullah. Jid ke pegang Nabi. Tiap-tiap selawat yang tam selawat dia tanya, nama malaikat yang pegang pada Nabi. Jadi tiap butuh laporan tanya, Nabi kedua nan tanya. Orang yang makin lem selawat ke Nabi, makin taurinya dengan Nabi. Maka Nabi itu huruf kiamat tu bisa syafaat kepada katanya. Bahkan Rasulullah gehoi disebut dan tanya. Cukup mulia dengan disebut dari Nabi itu. Maka belum selawat ke Nabi. Cinta kepada Nabi adalah memperbanyakkan selawat kepada Nabi. Apalagi katanya dalam bulan Maulid, bulan memperingati bulan kelahiran Nabi, belum selawat ke Rasulullah supaya hidup dalam dunia katanya tenang, hidup dalam dunia nyaman, hati katanya hana susah, Allah gepung mudah rezeki katanya dengan berkat lu selawat ke Nabi, belum selawat ke Rasulullah supaya sehingga Nabi gebi syafaat katanya. Inna awalan nasi bi yaumal qiyamah aksaruhum salatan alayya. Orang yang awal-awal merumpuk syafaat Nabi dengan huruf kiamat, orang yang awal-awal tamang dengan Nabi dengan dalam syurga huruf kiamat, orang yang dia berselawat ke Rasulullah dalam dunia, belum berselawat ke Nabi, karena selawat adalah utama ibadat. Selawat adalah nyo adalah jihudnya ibadat. Ibadat yang paling raya adalah berselawat kepada Nabi. Maka hadirin, dengan tabukat ajaran maulid yang lagi rupa, maka mementingkan hati kita cinta kepada Nabi. Karena dengan tabukat ajaran-ajaran laginya ke menjadi bukti bagi kita tak boleh di hadapan malaikat bahawa kita macam cinta kepada Nabi. Kita macam rindu kepada Nabi. Ingat orang yang beraya urut lahir Nabi, Nabi sehingga akan gebi syafaat kepada katanya. Baik ya beraya urut lahir Nabi, maka patna lun dakwah lun pegah tapi bak gampung katanya baik sampai hana peraya urut lahir Nabi, wud dengan Nabi. Orang lain Bandung je rumah makan duri, tanya han merwabah mungkuh takkan durikan yatim untuk tak peringati maulid Nabi yang tengok tak lagi syafaat pada Nabi. Maka orangnya tunggu-tunggu umi-umi yang hadir kena untuk tak sambut urut kelahiran Nabi, persiapan gudinya bawai baik sampai dalam kampung pakan rona hana kadri maulid dah hana peng pakan dan hana pakan hana kauri maulid karena hana peng nunggu puji katanya orangnya wadah nak berkahwin ada begat pesta lumur dan dia ke Rasulullah wabah mukuh hana tu tak kadri ke Nabi tak perai orang lahir Nabi hana peng dah begah sungguh dia kena Nabi sehingga karena Nabi yang beri syafaat kepada katanya perai orang lahir Nabi dan tak peringati hari kelahiran Nabi. Baik tengok dengar uru-uru yang pegah anjir perai orang lahir Nabi. Mudah-mudahan urus Syed Bandung dengan tabukat acara laginya ke katanya semakin cinta kepada Nabi, semakin hati katanya rindu kepada Nabi supaya sehingga katanya sehingga sampai dengan Rasulullah dalam syurga. Dan ingat pun yang lu pegah guna pesan-pesan Nabi kepada katanya, termasuk pesan yang paling raya dia ulang saya kata anak merupakan amanah yang paling raya yang dititip oleh Allah bak katanya
Baik sampai tengok kumpul Urunsyid dari Bandung tambang dalam neraka katanya gara-gara anak. Walaupun ceramah singkat bak malamnya yang jet garis di garis bawahi yang paling raya. Baik sampai gara-gara anak tengok menjadi malapetaka bagi katanya. Baik sampai gara-gara anak tengok tambang katanya dalam neraka karena anak merupakan amanah yang paling raya. Ronyo mantong hudip katanya, cok anik juk bak tempat pendidikan agama, juk anik dalam daya, pabeh peng ronyo untuk umalim anik dalam daya supaya tapit mata tanya tawa ba Allah tinggal anik nyan akan didoa ke katanya dua rinci selamat katanya hudip dalam dunia, selamat katanya hudip baharu akhirat. Mudah-mudahan katanya sehingga baharu akhirat juga mensapat dengan Nabi dalam syurga. Amin ya rabbal alamin. Sebelum minah daripada tempatnya, tam doa bacun kepada segala arwah-arwah orang tua tempatnya dan kepada katanya Bandung supaya selamat di dunia, selamat di akhirat. Adapun dia kena doa tutung kajian Allah juga. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan wa fi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakal syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم أنزل الرحمة والنعمة والبركة علينا وعلى أهل هذا المكان يا رب العالمين. اللهم إن دخل الغيب والكبر والرياء وسمعة ونقصان في عمل لك ولم نعلم به أو علمت تبت عنه فاغفر لنا يا رحمن. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبورهم حفرة من حفار النيران. اللهم بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لا تعذبهم وأنت غني عن عذابهم يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله
sallallahu wasallam Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in Allah sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa sahbihi